Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Romaida Stasia. Un grupo di hóben disfrutando di nan fakansi, koriendo den outo, un dado momento, pa motibu di un tormenta, tabata obligá na para na banda pa laga esaki pasa. Pero esun ratu aki mester a bira orasnan largu. Miéntras nan tabata warda, miéntras tempu tabata pasa, nan tabata buska algu di kome den nan maleta sin por a haña nada. E momentu ei nan a bin realisá riba e paki buskuchinan ku nan a kaba di tira afó algun ratu pasá na e último pòmp ku nan a pasa. Nan a tira esakinan afó ku e pensamentu ku nan stoma tabata kompletamente satisfasé, nan barika tabata yen. Tira afó ora ta tempu pa warda por resultá fatal. Miéntras nan tabata riba kaminda, ainda no tabata tempu pa tira afó, pero nan a bin deskubrí esaki lat. Eklesiastés 3:6 ta bisa, Un tempu pa buska i un tempu pa stòp di buska, un tempu pa warda i un tempu pa tira afó. E meditashon di awe ta papia tokante tempu. Den hubentut ta tempu pa warda. No ta ora ainda pa bo tira e buskuchinan afó ku mañan lo hasi bo falta, hóben. Frekuentemente mi ta enkontrá adultonan ku ta puntra, Kiko mi a hasi ku mi hubentut? En realidat mi hubentut a bai. i na kosnan sin balor. Pero mi amigu, mi amiga, awe Dios ke duna bo un página nobo. Probechá di e oportunidatnan. No pèrdè tempu kultivá sintimentunan ku ta venená bo alma. Meditá riba e versíkulo aki awe i laga nos resa. Nos Dios di amor, nos ke pidi bo yuda nos, pasobra nos ke probechá di nos hubentut ku e propósito pa spar e pan ku nos lo kome mañan na nos behes. Bo a bisa nos ku tin tempu pa tur kos, tempu pa buska i tempu pa stòp di buska, tempu pa warda i tempu pa tira afó. P'esei nos ke pidi bo, duna nos e sabiduria pa nos sa kiko warda i kiko tira afó i ki ora pa hasi esakinan tambe. Tur esakinan nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amèn.